Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokcheri ngasi sumhau sangom Yambung Konseng tara suba tangak amo puduna lakcheri mayam punna taminarasi magi marwang thoina tamlakiba pauduna mana khut thagraba manau no pabaktabu ningsingduna ningamdaba poklagli dana Yambung lale aina khanthawdana nangona khut thagre nang Yambung ngakpiraroidro yudu ngawba yabasa ngawre lembagi mapai bungodi pauno tadaba mali bachagi manakta changlakte sanalemba masado hairi phone su satoklaga call tawsele da Yambung lale de bakte thengjilak paduda mayamana tawrakliba maong hairi tawba khonjalakta ningamdabagi khonjalama masado haifin ngakna khomle yaba gidawre lemba mapita na kamlakle thamoy nau thanaba thakchun kiba yudogi reaction paladuna Yambung se angawba mi haidu oiride aing hek inawbo napi mabukaki khopang na thakiba Yambung yam pianre bakta shumayamba kaubanina thamoy da nungai daba madi phawduna yamba nayu thaira thai ai khangba ngamdaba I thakpani bakta makoldo kitang kanna kaigino yamba adumain toidoba nupiduna loina yarabra aduk wakhal yawdaba imabu nungsiba khangdaba yare noi kanang phone torkana ai sangde sanalimba wangangbang ngamdri mamit kadu blur chatpa haurakle nakanda lainiba table achowbadoda ngaklau oiraduna haifetle bakta sangna makha tarakle nupi magidamag akoidagi heli khanduna akoi kanamtana haiba wa lawbiroidaba oirdi ichilina oina gomse yare ai phone thamake ngasi sanalimba mana yu thakpasi nupi magi maramgini adubu maram manante baktana khanbana nupi kaina ngamdabagi wana thakpa sanalimbagina tamangpa pauduna khangba ngamda kauthoknaba thakpa maram anisi yam kenari sanalimba kaishu haiba ngamda aduwaida dum haithakre masada floor duda uptuna leiri mamaina kanna mamana makhada mamituna paini engli nakana tariba mobile duda nang official rojan hailemba nakanagi mapana hairakpaduda ningsingluba wari matek kharado pumnamak kaikre sanalemba photo dudai na theiraklaga baba deng lakli chitkani babo chako charoidon hainangba ai aroba mitik musulaiba aduda lanchawnin hai asigidi ai charoige lembagi mapaning thiamna oho ngasaidagi nachol nabi baby na chaka semni siri charoidaba ho phari asomdagi sumaruni sanalemba mapagi manak jangsanna khuramli ai chalo ki bawo phare chalo thengna mamna halakanu ko machagi handak maragi mawangsi mapasu yengbada khangli phattanam na thoktana ba pakhatana haijari bani limbastu thokri magi driver duga loinana sangram imong da hangan handa chatli wangthoi sangram uraga kadawre adu leita dana uride sangram khara nungai dabagi maithong amatari yamluba kesama mayok na duri wangthoi na thuna hayudana padeng pang bayaba matangoi di ngalingai khanause sangram makok paraduna oiraroi hadang matang simadi oiraroi wangthoi ba mena mai ta ta bangamji koino ba adumain taw hongna bro nangi problem do engon dai yam nungai da bra miga dana bayaba kes na ta bro sangram nungai dana sophandu da git pham thakri matha samagi meeting amada nangi da jogi makhada leminaba khoi masen khara leibasida aina kadangumba mabo thangna thinduna hatkri wangthoina ngakna aha kana tombane kamai thokiba thodono sangram namittuge thodokto ningsinglakle aina nagi da jose senaduna lerakpa kuirabani nagi yumda malia lakpa ahan manumittuge warini hayuni lepkano angonda wado loina khanganbiyo malia ga hena naksinaba mari leinaba wari oiga dawribra haina khangningbana langtak nari wangthoido sangram tapna
Wari to lirakli. Maliamu puraknaba akhoi khara maba lawlaw na hairake. Matamdo ay tasingni yaningdi. Mayumna nupi ma layramba mana atopa nupi ma purakduisa kay maramgino. Aduga magi aduga mathabaktuda ayna support tawgadaba nati. Ay wado muna taraga tombo hoida ay di larage haina hairi. Moisu kasu khandana luwang lawa jetke. Aishu tumina moigi matung inanduna londa muna dawa mayamda yengduna laikri. Luwanga Maliaga muknaraba matong Malia laburomdagi jon khalaki. Adugi matong tombo haigi gari langtuna mafamduda khamkri. Atopa nupa ani luwang na layriba side lomda kumthaba hawkri. Malia mangsong maraktudagi hingnaba chenthorakpada tomba na machin menduna phajinduna thamki. Adugi matong Malia na haisangna nanthoki. Tomba na lawrakpaduda labuk lomdagi nupa ani doso jen khalaktuna Malia gi maikay tamna tanaki. Kasay makay lomda na layriba ina tomba bu jingsinduna thangna thilang hatki. Wado haibaga sangram asawa mapudorakli. Wangthoy ngakna hangli. Kaygino nang natuma wahalide. Nanga manga yanadaba mamangda laikibra. Laite. Adubo ay Malia bukan mapamki. Numituda laibak parabadi makoy loida ay gikuta siramgadabani. Laibak tibadi nupanida hatpangamkiri. Sing na Malia si mayumdogi yung turukpan haibase ay kangkiri. Makoy na pado na purak pamanki. Adunay na Malia bu ganbido na mayum na tinmigi kankibani. Ay nahato na tamniba tumbagi si Bagjang among makoy singda na tingnakray. Nungcthoi hena masado lay tadri. Pamba pawba ngamdana paghawato na. Aduday kadawragay. Aduy makada hayro sangram. Ay na Malia bukan kihot na ringay mo na nupido bo gari na tombiki. Maralay jadrabi upay lay drabi nupido bo pado na mayum na pubiki. Nungcthoi sa sangram giwando da yam sawgalakto na. Ako'y dadawsay yam pataba nupani na. Kay ka na bagino. Mana migi nupido da masasok lurito ba? Paamdra nung si Jaharaga karigimi machado manghali. Mana mikop amada nungay kibaduna ay masung Malia ki punsida asoy mamari mathamnaba honhakiba ni Priti da. Sangram da songnik manaloykri. Priti na nangonda marasi bagi maram nang khangbra. Khangi kaygi khangdani. Ay na magi amol pa kaya haidoraktringay ay bu badanama mahada pinab honarakpani. Sangram mo niyang nagladuna nang Wari miyam dalitokraba. Nungcthoi mangangto hairaduna haide ay kanamta haidokdre. Nangga sanalimbagagi ayaba makadangdi lungningkibani. Sangram sa nungaitana nang Malia bunong sirabadi mabupavki mafamdudagi jingkatpisi. Nungcthoi sa around na adumagdi noyagi chindagi hairakpa pambaso. Nungcthoi ayaba mapanglabaduda masada Wari lithokningba na yakidre. Yumda thuna chatuna Wari doliranga Malia bobungtang nokhangi khankri. Somda Malia magokta puba ngamdalum tharakli. As kok samlume kamay tawni side. Masada haifet siksik tuna magi kanda kana bhonarakli. Asam na trailingay bambom da kan hek da chong khalakli. Kay na bambom nang na lepalit na chong siba. Aybo karamba waba mamok lantek na doribana. Masado khang mangamdana tumin magi kana changdona hiblaga layri. Ngayak sa tumthakri, henja masado karino khangdana nungaitaba phawri. Damja, inamton, noy kamay layrige. Kaino aingona phawri baithasiba. Ayam pakhali. Inamton, nang imana phubibra. Natraga nangbo kanaso uroy haina moy miyamna otuna hatokpikraba. Bagta tamna changlakladuna kay wakal kalino. Hanja bisonggodoy saksakduna wakalduna masado itaw-taw jerry. Yambungja, mi masiradi maginag na mamida sa kinabinabra. Bagta haifit muneng laduna. Ado mitay ko githaja na biwaran baswe nang pakalira kasyukan dyan ano da. Ay ginamto nung sibidaw. May miyam changdana soy tan hato piraflani. Mahadi aglaki ba namin today kasi paunok pa pangjarak driwan. Ayam pakal Yambungja. Bagte hanjabo kaino makhankri. Masagi magokto hainawang kalaklaboy kaladuna narsa magong nabuhonarakli.
Kayno doctor. Ingon hida kaptoiro. Hida kapina. Tale doctor. Ado hairaga chen ki gitawi. Bakta henjage makoto pharaga haifena thoktanaba thamli. Nurse khara chenselakduna henjago pharaga kanda pushinduna wakal ingthanaba kogwang khalaktanaba relax oina pungama leinaba injection do kapsankre. Henjama pitaraga asiba magom tumdun laikre. Numidang wairam yokshilakpaduda Pretty Maliado tumi khangbagi tamna thongda hangdukduna yengle. Oh, tan chapcharidana. Mi ko biarisidi. Yam tuna phone long thokladuna. Arias, namu kailege. Gahan haina kiba thabuktugi phone tawrine ise. Soibiade, kita thur. Thengna lakbiade ko matam se chapcharabani. Erisunokladuna. Mi gamla haino. Pretty na thuna. Khangde. Ahom na marira nangi thokpa tawro. Ai ngadi yum sidagi noina mabu puthokiba. Sida yoro yam thuna. Aina thokpa singesi. Phone do ek thamkibaga Pretty do thuna luwang do call tawselli. Hello, tacho, kai lege? Ai lower ki manakta lei, kai lere. Pretty masa do nungai taba sasina do na. Thaina marambo de leitida. Ado tacho oina ba kharasin birau ko. Natadi puksoi suri hendaksi. Aini hena wakalse putha ngamdribani. Bhari, wari saba loiraga yumda dum hanjin biro. Langphang chapikhranu ko. Hoi, bhari. Kitang thanglok do mali. Thamu. Phone do kakpaga Pretty harau bana loikre. Mana yali ma plan si mai paglani khanbada harau bane. Imandu leite chalane. Nang tagalai jadine. Ai thanda wai sangna do yamani. Nangi mungyana ba chatpa nangi mathak do oda mung chaiba. Maliaba mung tanthona ba hanaba. Idea wari ta singna. Imanang bo. Somda ya changlak paduda daina do fifi kam dona isaw hekta langli. Imana igi serdo thungbiro da boyadi kai gi thabak se punse na hawdo piraino. Bemem machin do payaduna. Haima. Nang siboi gi janu piduni ko. Ichari punghong hong le dana. Daina kang na khomni mamani ga kaukre. Howjik ti aise mauni. Mawoi batarandine. Yumse kamain chawkhachige kari tawsige khanbagi matam do oirabani. Chumene. Ai ka shooting deko paisa do singna kaintribani. Pemem na karim na do na nok laga hairak bawani. Daina shu khon haifet wawramna. Ai sulai na khangjani ko. Uncle punsibaga sanakriba wari tawnakriba sign do. Ai loi horoi siro. Bemem wa do kakthatli. Taning deko daina. Tabak di ngarang handa sukhiba da ngairi. Karai do selno kai tharak tuisibo. Daina ngamna behakti yetli. Imagi wado lokhat ingam te yaudre. Tabak si tawminardi pukchal sangna tawmina saibani. Kaigino imana pukchal sampi isibo. Bobo to taba lakpa ngamde do na. Noi sei onthok na gyanta khideda. Asukyam na gyanta da basibu kaino nei. Sel gi khanaraga adukyam na yaya tawrisibu mi mang de ikai ro. Daina na sangna mapada onselli. Sida ingon naga jibirakano. Imana tawrise ai pamda isini. Baba na su khara ngang sakabiyo. Ai gyantain hey, ai gyantain ba. Karigino namana chana longnarise maram du sing hayo. Daina da bachan yaw doranga wari do shit nana le thorakle. Ngasai de kilum duna tar ma chinglendi gari so haida magi kada magi thokpa ma tawduna leiribani. Matang jaba da khummangi khanna. Wado lo shilak labada bembe masa kanjanaba pedun hairakle. Nangi na jan hai ang nadawi mayam siba. Imong si property pausing nangi mingda on kibaso nang manuk sibay na draw. Bobo do ngangakre. Kaino ni mama. Noy ni nangang narisibaw. Bemem wado haidok luranga kitikiram tawduna layri. Daina nakapsinan do na. Nang noy nung sibay ni. Nabag sepido. Ngasidagi ne. Nang katapag sa phone bulo hay sini. Ako'y sa kuy kitok pa ne. Ama taw kiki. Nang gilak pa yara ay sini ko. Daina na sang na. Lumna na layri ba. Chunglen nga makot do. Tapay do na. Imong na chingsan do na. Manong na kitong sin do na layri. Som da chinglen nga mamadi. Majano pa do. Gyantara kini kana. Mamintagi mapikang dana. Majada bo halak kini ngay jari. Numidang wiram ta silagdi. Adum mamli hay bayari. Gari mayam thuna thauchilaglaga kamkhibadu malia mathaktage uragli. Pretty chanthok tuna manang nupambu taram na okle.
Haima, lakni khoni ga kem harak na phurik da phausilak imi. Kai yori banang de. Irishna nok lutuna. Ichi gi nang talak babu amuk haina lai ki dro. Tabaw ma chaluba akhoi bai gi. Lambi tho e ichi su da kuire na lak pani. Priti ning git amata oduna. Lao sumlep le no. Ichi ne chana thang na basem gi la. Emung de Iris ki mama na baseng de so puna chenglak duna. Arun ba kam lai baduda punsan duna phamali. Jak jar gan kroko. Thabak le hori bro. Iris toy ne hena jinda ba san duna khomlak le. Le hode da ikom bu kom. Hoi, jar su kashu kai di. Priti do chen duna manaw nu palak pagi jana thang na basin lang le. Malia, tabra nang bo. Malia su kaurakani khang na kaurak le. Masu tumin lai badi yanda banina makada kum tharak le. Iche, kay haige. Hey, bonda na layer no. Aquarius lai, kay no jana masibiyo la. Pungkay matung Malia yulit limaga phazana shem la bajana ba karanga Irisa gi manang talag ladana table da thamle. Irisa tokshanan duna kaurak le. Hano de kanaw birabano. Yum sigi mauni. Adudi vai wang thigi loina be. Sumdawani. Aishu koire thaba magi mapan leiruba. Lohongba gam te hawjawdre. Aduna su khangdabani. Warobinu ko. Malia wado makatana sangtana wari sabayabani. Adubu yawriba miyoi singdugi mamangda atombini lonabini haibada phazafam leiti khandona kaisho haida tumin thoragli. Mayek thokibaga atopa nupa amana sakti namnam lawi haibo. Pop kalauranga mon law no wandro. Iris karem na baminok amang loinana. Hera kumay shumyengo. Ifam da sinaraklaba manini ne lem thayaba nade. Kumay fazange nisa kita kakisano. Yodo lepa leitana thakpa haurakli makadana Priti tawriba thabak to mating pangdana leiri. Me mana ingangak na. Hey, mapana ka na gari no ne mawa nagi yomnom gi man kreda. Priti shunok mi. Ima, Aquarius lai. Haima, lagama di kai lekraba. Priti na tapna mong hadana. Mathagta ina kinom jaw na thamamani jaga jar halona. Me mana haraw. Pare. Ado din na koy ani ne kay kino sinaro ko. Priti Malia punna. O haima. Asum na ngayaki madong tabag to pang yari kang laba matam duda Priti Lona Iris na message sa mathajili. Iris no ke hekayrakpaga Priti Malia da onsen duna. Jana ba karawali nang sangayag da pamasangri. Chalo, simakak na nga biro jo. Ado gane sida pamalero lao ko. Malia haipeti no ngay da ba pauri. Yogi ni sapan kalakpa nupa maya marak duda kamdaw na po to piri ko daw no. Asi kando na yaning da na komnagli. Iche, ay adong ngamdaw mandi. Iche na haipit bibiro. Ayan sangse lushalamagi. Si hairaga enchang thongni balomda mana mahot silang haibagom changlake tawri. Priti na wado tap ogladona. Ibema, nangoda kana ka dawog torige. Para sa padusane, machining krabay na upani. Adoy sumatagda nang di mo. Kanana nangonda aran mamit lang ka dawrige. Ichi, adoy wanati, ay sumangay tatawani. Priti ari kana tingboy kaybay dawdona malyagi masapay dun haidi. Chalo. Patpiramaga ne patlaw. Ay mong jangaga mamanaba mayamda loina mo ikay krani ba. Malia ingna tapna haripa wado da upay litre tapna jana pa to payraga tumin kakalagdi. Kano githong do tapna hangdok laba matong janglag do na ansang do table do da tamli. Hay di yanda bago bebar da hayrakli. Nay kay nawala so loina layri ko. Pari. Ichi mo. Jet kike daw baga makudot tapay kri. Ichi kaina. Yamli janingira. Malia do ingangak ning na duna. Kochi tato. Iris sumakya chikla duna. Tadok laroy. Ay tigay ning lainang si. Oy. Shh. Diba sang duda tokra haibagom ingit daw duna mapanda tan tokri. Maya mari thoknarak pada uraka Priti yam na thona mi mabukak thokli. Ima, amtiang lang de. Tu. Loyer de na si de. May manangag na. Kaino na himaw, kanaga daw ragay. Priti mamagi makuto para ka, jing do na, mapanda putoragli. Ubray ma,
ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯎꯅ ꯒꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯑꯦꯔꯤꯁꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯦꯔꯤꯁꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯆꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯕ ꯐꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯦꯔꯤꯁ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤ